Wahya utawi al-jasiyah situn iku 6. Au sab'un utawa 7 wa salasuna ayatan lan 30 apane ayatan ayate. Kok bisa beda? Wonten sing ngarani 36, wonten sing ngarani 37 karena dalam satu ayat kadang-kadang dianggap satu ayat, kadang-kadang dianggap 2 ayat. Perbedaan pendapat itu biasa. Ada rasa ayat itu dianggap loro, ana sing ngarani sak ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Allahu utawi Allah iku alamu luwe weruh bi muradi kelawan murate Allah bihi kelawan hamim. Itu kalau bukan karena adanya ilmu tajwid, mungkin dibaca hum ya bisa, him ya bisa, ham ya bisa. Lho kok iso macane hamim? Ya karena ada ilmu tajwid. Akhirnya dibaca hamim. Lah ilmu tajwid itu adanya setelah Kanjeng Nabi wafat. Jauh itu setelah wafat jauh. Setelah pemerintahan Umar bin Abdul Aziz, ya perkara bid'ah juga itu. Kalau kita nggak boleh melakukan bid'ah, ya nggak bisa ngaji. Saya iso maca Quran. Ya, lah ya apa kalau kita tidak ada ilmu tajwid bisa saja dibaca hum, bisa dibaca him, hamim hum bisa, him bisa. Tanzilul kitabi Al-Qur'ani utawi temurune kitab. Al-Qur'ani tegese Qur'an mubtadaun iku dadi mubtada. Iku minallahi saking Gusti Allah. Khabaruhu iku khabare mubtada. Sifate al-azizi kang menangan fi mulkihi ing dalam kerajaane Allah. Al-hakimi kang wicaksana fi sun'ihi ing dalam agawene Allah. Allah yang maha menang dan maha bijaksana. Inna fis samawati seduhune iku tetep ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi ai fi khalqiha tegese ing dalam kedadenane langit lan bumi la ayatin yaktine utawi pira-pira tondo la ayatin yaktine apa pira-pira tondo dalatin kang nuduhaken dalatan kang nuduhaken ala kudratillahi ing atase kekuasaane Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Allah wa wahdaniyatihi lan isae Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Allah lil mukminina kaduwe pira-pira wong mukmin. Temurune Al-Qur'an adalah dari Allah. Sesungguhnya Allah menciptakan langit dan bumi itu untuk menunjukkan bukti kekuasaan Allah dan juga bukti keesahan Gusti Allah. Kalau tidak karena Allah itu Maha Esa, pasti alam ini tidak wujud. Kenapa? Ya karena pasti tukaran. Kalau Tuhan itu dua, mesti tukaran. Sing siji kepingine langit iki warnane putih, sijine kepingine ya putih terus membosankan. Boyo abang ngono lho. Akhirnya tukaran antara pangeran satu dengan pangeran dua. Nyatanya tidak terjadi apa-apa, ya berarti Allah itu cuma satu. Dan juga menunjukkan kekuasaan Allah yang tidak terbatas. Kita lihat bagaimana Allah menciptakan kayak gini.
Jadi penciptaan langit dan bumi itu adalah merupakan petunjuk terhadap kekuasaan Allah dan petunjuk kepada keesaan Allah bagi siapa? Ya bagi yang beriman. Nah, kalau tidak beriman ya tetap saja tidak beriman. Alam ini ya alam. Untuk apa? Ya mbos pokoknya alam. Kagak sing tidak beriman. Tapi bagi orang yang beriman, penciptaan ini adalah petunjuk tentang kekuasaan Allah dan petunjuk tentang keesaan Gusti Allah. Wa fi khalqikum lan ing dalam kedadenane sira kabeh. Ai fi khalqi kullin tegese dalam kedadenane saben-saben wong mingkum saking sira kabeh. Min nutfatin bayane saking mani. Summa alaqatin mongko nuli segumpal darah. Summa mudghatin mongko nuli segumpal daging. Ila ansara tumeka maring arep yen to dadi sapa wong insanan iku menungso. Sakabeh mau wa khalqi ma lan kedadenane barang ya buzu kang sumebar yufariku sumebar apa menungso fil ardi ing dalam bumi bayane ma ya busu kang nyebar apa ma bayane ma apa minda batin bayane sampai sedaya hewan iya utawi daba iku ma barang ya dubukan merangkak apa ma alal ardi ing atase bumi. Bayane minan nasi wa ghairi menungso ya termasuk di antara daba minan nasi saking menungso wa ghairi lan sakjane menungso. Terus ada apa ayatun utawi piro-piro tondo juga di kaumin kedua kaum yukinuna kang yakin sapa kaum. Bukan hanya langit bumi, terciptanya kalian dan semebarnya kalian di muka bumi. Kok iso menungso iku nyebar? Kok ndak dadi siji? Yo ono sing ning kene ning Eropa, ning Amerika. Kok iso? Kok ndak dadi kok siji ning Jawa ae? Lho itu semua ya ayatun merupakan tondo ya merupakan bukti tentang kekuasaan dan juga bukti kewahdanian keesahan Allah Subhanahu wa taala bagi kaum yang yukinun. Kalau kita mempelajari Ihya Ulumuddin itu Imam Ghazali kalau mereteli bagaimana Allah menciptakan manusia mulai dari mulut saja kita sudah terheran-heran. Kok iso cangkem iku lho aneh. Mestine iki nek jenenge gulek iku sing obah dhuwur, sing nisor iku meneng. Kita kalau lihat orang gulek itu kan coweke meneng, gulek-guleke sing ngene ya, tapi coweke Gusti Allah sing rupa cangkem iki aneh. Sing ning dhuwur meneng, sing nisor sing obah. Coba delok. Sing obah sing nisor, sing dhuwur meneng. Itu aja sudah bingung menungso enggak itu loh. Kok iso ya ngono? Kok malah sing ngulek iki sing nisor, yang bawah yang ngulek. Apalagi kalau melihat bagaimana yang namanya idu. Iku kok metune pas nek waktu dibutuhno dan juga kira-kirane ya pas. Kalau seumpama ndak keluar idune ya lengket sego. Sampeyan mangan sego lengket ceket. Delala ya kok ana idune barang, ya ana sithik-sithik. Kok nemonake sampai banjur njurune ya ndak. Ya metune iki sak kadar. Coba iki diangen-angen ya lho subhanallah ndak iso mikir kekuasaane Gusti Allah iku kok ya pas. Robot gak iso kaya ngono. Keluarnya itu sesuai dengan kebutuhannya. Diperkirakan keluar berapa, setelah itu masuk plek ditelan. Ngono iku ya gorokan iki ya ndak langsung koyo paralon. Kalau kayak paralon kan jebol itu. Yang namanya lambung jebol, makanan beng jebol. Tapi dibikin iku plek iki
mincu bagi mangap, mungkin lagi mincu bagi mangap. Jadi lek lonan. Masuknya itu pelan. Kok iso kaya ngono Gusti Allah enggak boleh. Masih diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nafas dan lain-lain. Itu di Imam Ghazali kitab Ihya Ulumuddin. Wa fi khatirafi yukinuna kang yakin kabeh li kaumin kedue kaum yukinuna kang yakin sapa kaum bil ba'si kelawan bangkit, tegese kelawan dibangkitkan kembali manusia setelah mati. Siapakah orang yang yakin dengan bangkitnya manusia setelah mati? Ya, orang Islam. Jadi itu merupakan tanda bagi orang Islam. Itu merupakan bukti terhadap kudratullah bagi orang Islam. Wa fi ikhtilafil laili dalam suloyone wengi wan nahari lan rino. Tegese zihabi hima berangkate wengi lan rino wa maji'i hima lan tumekane wengi lan rino. Wa malan barang anzala kang nurunaken sapa Allah minas samai sang langit. Bayane min rizkin saking rizki matoren tegese udan li anau kana sune mator iku sababur rizki sebab rizki. Fa ahya mongko nguripaken sapa Allah bi kelawan rizkin al ardo ing bumi. Pada mautian dalam sause matine bumi. Wa tasrifir riyahi lan melakune angin. Taklibiha tegese mondar berubah angin. Marrotan ing dalam saambalan januban ing dalam ngidul. Wa marrotan ing dalam saambalan shimalan ing dalam ngalor. Wa baridatan lan adem, wa haratan lan panas. Angin niku ya kadang adem, kadang panas, kadang ngalor, kadang ngidul. Angin itu semua adalah ayatun utawi pira-pira tondo li kaumin kedue kaum yakiluna kang cerdas sapa kaum adalila ing dalil bayuk minuna mongko padha iman sapa wong akeh. Siapakah kaum yang cerdas? Ya mukmin. Siapakah orang yakin dengan kebangkitan? Ya mukmin. Malam berganti siang. Siang berganti malam. Wa fi tilafil laili wan nahar. Turunnya hujan. Ya toh? Dengan adanya hujan, tanah yang asalnya kering tiba-tiba menjadi hijau, hidup. Asalnya mati terus urip. Coba Allah Subhanahu wa ta'ala. Tilkal ayatu utawi mengkono-mengkono ayat, yakni tondo-tondo mau al-mazkuratu kang den tutur iku ayatullah tondo-tondone Allah hujajuhu tegese hujah-hujahe Allah adalah tukang nuduhake ala wahdaniyati ing atase kaisahan Allah. Natlu membacakan sapa ingsun Allah ha ing ayat nakusu tegese menceritakan sapa ingsun Allah ing ayat alaika ing atase panjenengan wa Nabi Muhammad membacakan bil haqqi kelawan benar muta'alliqun binadru kang gumantukan kelawan lafaz nadlu. Kami bacakan semua itu, kami ceritakan semua itu kepadamu wahai Nabi Muhammad dengan sebenar-benarnya. Fabi ayyi hadisin mongko kelawan endi cerita ba'dallahi dalam sause Allah. Ayat tegese hadisi ceritane Allah. Wa wa utawi ceritane Allah Al-Qur'anu iku Qur'an. Wa ayati lan ayati Allah hujaji tegese hujah-hujah Allah.
yu'minuna iman sapa ngake ai kufaru Mekah. Terus pakai cerita apa lagi supaya orang-orang kafir Mekah itu bisa beriman? Setelah Al-Quran itu mau cerita yang bagaimana lagi supaya orang-orang kafir itu bisa beriman? Ai la yu'minuna tegese ora bakal iman sapa mereka. Sapa ahlu kufar Mekah. Jadi wong nek wis iman orang itu tidak beriman walaupun dibacakan ayat Al-Quran dia tidak akan beriman. Alhamdulillah karena kita diberi iman oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun tidak diberi kecerdasan teknologi, tidak apa-apa. Yang penting diberi anugerah iman. Allah tidak memberikan kita anugerah cerdasnya akal sampai bisa membuat teknologi dan sebagainya. Kita tidak pas-pas. Kita rela ridho wis kapal ikhlas. Yang penting Allah memberikan kita iman. Anugerah yang besar yaitu iman. Jajal seperti orang-orang Yahudi yang tidak diberi anugerah iman tapi diberi kecerdasan sampai bisa bikin ini, bikin itu, bikin internet sebagainya. Tapi ya tidak ada gunanya, mati ya mlebu neraka. Wailun cilaka kalimatu azabin iku kalimat azab likulli afakin kaduwe saben-saben wong kang goro kazzabin tegese goro asimin kang akeh dosane kaziril ismi tegese kang akeh dosane. Orang yang banyak dosa itu celaka ya. Orang celaka itu bukan orang yang ketabrak mobil. Orang yang celaka itu bukan karena banyaknya musibah, tapi orang celaka itu kalau banyak dosa. Orang celaka itu kalau bohong, orang celaka itu orang yang banyak berbohong. Ya semau mulane jarene Kiai Marzuki Mustamar apa aja metu ko NU marai digoroi wong. Aja metu ko NU marai digoroi wong. Di sana sini banyak orang bohong. Jarene di dalam Sahihul Bukhari tidak ada hadisnya itu orang yang baca kunut itu bohong, wong nyatane ya ono. Nah, setelah dibahas ada, lho iya ya ono ya. Eta-eta kaya wong gak ngerti-ngerti ya. Lha wingi kok iya pinter-pinter. Sudah saya baca dari sekian ribu kitab hadis, bukan sekian ribu hadis toh, sekian ribu kitab hadis. Bahwasanya usul itu tidak ada. Ngono carane barang ketemu, iya ya ada ya. Pokoknya kita ini kalau metu kalau sunnah wal jamaah mesti digarap oleh para pembohong-pembohong, para pendusta-pendusta agama. Nauzubillah, padahal di Al-Qur'an diancam wailun likulli affakin asimin. Wailun utis yasma'u krungu sapa wong ayatillahi ing ayat-ayat Allah Al-Qur'an tegese Qur'an, Al-Qur'an tegese Qur'an. Tutla den waca ayatullah alaihi ngatasi wong. Tuma mongko nuli yusirru nerusake sapa wong ala kufrihi ing atase kufure wong. Mustakbiron krana sombong, mutakabbiron krana sombong, anil imani saking iman ka alam kaya-kaya arep entuk ora krungu sapa wong, ka alam yasma kaya-kaya arep entuk ora krungu sapa wong, ha ing ayat fabasyir mongko paringono kabar gembira sapa panjenengan nabi hu ing wong bi azabin kalawan siksa alimin kang sangat pedih, muklimin tegese merehake. Mereka itu loh, wis berapa kali toh mendengar Al-Quran dibaca, tapi masih juga meneruskan ketidakimanannya, kekufurannya. Kenapa? Karena sombong.
karena dia tidak mau kumpul dengan orang-orang yang seperti kita ini. Kawa mu'limin wa idza alima lan nalikane ngerti sapa wong min ayatina sange ayat-ayat kita Al-Qur'an tegese Qur'an syai'an ing suwi-wiji ittakhadha mongkon dadekake sapa wong ha ing ayat syai'an ayat huzuan ing perkara kang guyokake ayat mahzuan tegese den guyu-guyu biya kelawan ayat mereka menjadikan bahan tertawaan. Kalau mereka mendengarkan ayat-ayat Quran, sedikit saja mereka pasti akan menjadikan ayat Quran itu sebagai bahan tertawaan huzwa. Ulaika ta mengkono wong akeh afakuna tegese pira-pira wong kang akeh gorone lahum iku keduwe ulaik azabun utawi siksa mahinun kang ino zu ihanatin anduwe kang anduweni ino. Mereka afak yang azim itu mereka semua kalau mendengar Quran dijadikan bahan tertawaan, mereka itulah orang-orang yang berhak untuk dapat siksa yang sangat hina yaitu siksa neraka. Miwaraim saking burine wong akeh amamihim tegese ngarepe warok itu tapi bimana amamuhum amamihim tegese ngarepe wong akeh lianam kana sunne wong iku fitunya dalam dunya jahannamu utawi neraka jahanam. Jadi depan mereka sudah terpampang neraka jahanam, tinggal nunggu mati. Kalau sudah mati, plung langsung ya dakhulunal jahannama bi ghairi hisab. Masuk neraka jahanam tanpa diproses. Nah, jadi depan mereka sudah terpampang neraka jahanam. Wala yuni lan ora nyemugeake anhum saking mereka apa mabarang kasabu kang kerja sapa mereka minal mal saking bondo wal fi'al lan biro-biro penggawean syai'an ing suwiji-wiji semua harta mereka yang mereka hasilkan dari bekerja semua perbuatan mereka yang mereka kerjakan tidak akan bisa bermanfaat untuk menyelamatkan mereka dari neraka jahanam. Wala yughwala ya wala mattakhdulan ora barang kang dadekake sapa wong min dunillah sapa mereka min dunillah sang saliyane Allah ya asnam tegese pira-pira cerca aulia ing pira-pira kekasih walahum lan kudu wong azabun utawi siksa azimun kang agung dan juga tidak manfaat reco mereka yang mereka jadikan sebagai sesembahan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada gunanya semua itu. Tuhan-Tuhan mereka itu tidak akan mampu untuk mengeluarkan mereka dari neraka jahanam. Hadza utawi ki Al-Qur'an tegese Qur'an iku hudan petunjuk minadh dhalalati sanging tersesat. Ini adalah petunjuk. Quran ini adalah petunjuk. Alhamdulillah diberi petunjuk oleh Allah. Mudah-mudahan kita tidak tersesat. Walladzina utai wong akeh kang kafaru kafir sapa alladzina bi ayati rabbihim kelawan ayat-ayat pangerane alladzina iku lahum kedue alladzina azabun utawi siksa khaldun kesebagian min rijzin saking siksa ay azabin tegese siksa alimin kang mujiin menyakitkan. Itu mereka orang-orang kafir akan mendapatkan siksa yang pedih. Allahu utawi Allah iku allazi kang sakhara nyiptaake utawa ngrekake utawa sakhara itu mengatur ya, menjinakkan sapa Allah. Lakum maring sira kabeh al-bakhra ing ating laut apa ya artinya ya kalau sakhara itu ya. Ya membuat laut itu menjadi jinak. Yang asalnya ganas kaya ngono bisa jinak, bisa apa? Bisa manfaat. Apa manfaatnya litajriya supaya melakukake apa litajriya supaya melaku apa al-fulku biro-biro perahu. Coba kalau laut itu tidak dijinakkan oleh Allah, tidak ada perahu yang mampu untuk menyeberanginya.
Semuanya akan terlempar dan akan tenggelam. Tapi Allah jinakkan sehingga bisa dilalui oleh kapal-kapal layar, kapal-kapal laut. Fihi dalam bakar bi amri kelawan izini Allah, bi izni kelawan izini Allah, walita batahu. Nah ini apa? Eling per kapal laut, eling kapal pesiar yang terbesar yang namanya Titanic. Yang mana mereka berkomentar, ini kapal luar biasa. Jangankan laut, Tuhan pun tidak akan bisa mengalahkan kapal ini. Tuhan pun tidak akan bisa menghancurkan kapal ini. Sekali berlayar, terakhir dia berlayar. Pelayaran pertama sekaligus pelayaran terakhir. Malah kalah dengan es. Menghantam gunung es, hancur. Sampai sekarang bangkainya tidak bisa diambil, masih ada di tengah laut. Ngono, mau nantang Gusti Allah. Kecil. Walita betahu lan supaya nopre sapa sira kabeh, tatlubu tegese nopre sira kabeh bitijarati kelawan dagang min fadli sange anugerah Allah. Nah sekarang untuk perdagangan juga kamu bisa menjadikan laut itu sebagai perdagangan. Karena ada barang-barang tertentu yang tidak mungkin untuk diangkut dengan lewat darat. Tidak mungkin diangkut lewat udara. Harus lewat laut. Nah kalau sekarang batu bara sing nggak mau gede nih diangkut kapal, diangkut pesawat ya jatuh pesawatnya. Ya harus pakai jalan laut. Nah, walita batahu min fadlihi, saking anugerah Gusti Allah. Fatta batahu itu artinya taktasi bukerjo tatlubu, yakni nopre betijarati kelawan perdagangan. Kamu bisa menjadikan alat untuk berdagang, jual beli dengan laut tersebut. Wala alakum supaya sira kabeh iku tashkuruna bersyukur sapa sira kabeh. Wa sagharalan menjinakkan sapa Allah lakum maring sira kabeh maing barang fis samawati kang tetap ing dalam langit. Masya Allah. Langit pun juga dijinakkan oleh Allah untuk manusia. Contohnya apa? Min syamsin, saking matahari, wa qamarin lan rembulan, wa nujumin lan bira-bira bintang, wa ma'in lan banyu udan, wa ghairi saliyane mak, wa malan barang fil ardi kang dalem bumi. Contone mendapaten saking hewan, wa sajadabah perkara sing merangkak di bumi, wa sajarin lan pohon, wa nabatin tetukulan, wa anharin lan bira-bira sungai, wa ghairi halan saliyane mengkono mazkur ai khalqu dalika setegese lakon dadekake sapa Allah dari kang mengkono kabeh limana fiikum kaduwe manfaate sira kabeh. Semua itu dijadikan untuk manusia. Yang di langit, yang di laut, yang di bumi, semua diciptakan untuk manusia. Lah ya menungso iki lak ya manja to ya. Semua kok ya digunakan, diciptakan untuk kepentingan manusia. Manja menungso. Dimanja oleh Gusti Allah. Lah terus Allah menciptakan langit, bumi, laut untuk manusia. Yang jadi pertanyaan, lah Allah menciptakan manusia untuk apa? Tidak lain bukan untuk alam semesta, bukan untuk langit, bukan untuk bumi, bukan untuk laut, tapi untuk beribadah kepada Gusti Allah. Ojo malah keliru, malah uripe dinggo langit, malah uripe dinggo bumi, mau uripe dinggo laut. Lah yang ngurusi dunia terus, padahal kan kejadiannya kita bukan untuk itu. Justru Allah menciptakan langit bumi untuk kepentingan kita. Lah Allah menciptakan kita untuk kepentingan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan malah turun ke bawah lagi lah, yang muter-muter. Ya muter-muter. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah menciptakan jin manusia tidak lain untuk beribadah.
untuk sesuatu yang sangat tinggi, yaitu ibadah. Tidak ada ibadah yang melebihi setelah yang wajib ya, setelah yang wajib tidak ada ibadah yang lebih besar pahalanya seperti thalabul ilmi, seperti ngaji. Ya, kerja ya oleh ganjaran Ustaz, iya, tapi masih kalah dengan ngaji. Sik luwih gede ganjarane ngaji. Nomor 1 ngaji, nomor 2 zikir, nomor 3 nulungi wong, nomor 4 kerja. Itu urutan pahala. Yang paling dhuwur itu thalabul ilmi. Nomor 2 zikir, nomor 3 nulungi wong, nomor 4 nembe kerja. Jadi kerja itu ya ono ganjarane, tapi paling kecil nilainya. Oh, nggak bisa terserah kamu, sing gawe Gusti Allah sampean. Sing gawe ganjaran ya pangeran. Besok kita buktikan bersama. Sing dibayar akeh sapa? Sing sregep ngaji apa sing sregep nang pasar? Arek ndelok besok. Nah, gajinya banyak mana? Jami'an wa ma fil ardi min syamsin wa dapatin milih manafiikum jami'an khalis sekabeh takidun ku takid minhu sange Allah ya minhu wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu khalun ay sakhkharaha kainatun minhu ay segese sakhkharaha menjinakkan sapa Allah ing kabeh kainatan halitum tetep minhu sange Allah Subhanahu wa taala. Inna fi dzalika suniku ing dalam mengkono-mengkono mazkur la ayatin yaktine apa pira-pira tanda li kaumin ketuwe kaum ya tafakkaruna kang padha berpikir sapa kaum. Muga-muga pertama kita dijadikan orang yang mukmin, kedua kita dijadikan orang yang yakin, ketiga dijadikan orang yang yakil, cerdas, dan keempat kita dijadikan orang yang yatafakkarun. Tadi kan ada pertama li kaumin apa? Yuqinun, li kaumin yaqilun, li kaumin yatafakkarun. Semoga kita dijadikan seperti yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Allah